Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Ingdeng hini jamin timung kachikimo amen pen winter football tournament kechengpon. Phai kunini phai kripli arni kang sampor phai hini ra achi tim apor hanjang lang so pathua klam along Kongching FC atum chepatir pipon pen ingdeng hini jamin timung chikimo amen pen winter football tournament ke pathupon. Labang solong alohi sarpia men pen kache tongdon Karbi Anglong Autonomous Council MSC sangpi kadom terangpi manpeng alohi pen VDC chairman Silar Sonrongpi abarim EM JC Pathok Rat Cyclem bang Robi Rongpi abarim VDC chairperson Elis Teronpi Rat Cyclem bang Phi Monica Hansepi Rat Cyclem bang Jonasing Thangcho Kongching FC Meipu Deben Rongpi Sorkari Gaubura Khoyaterang Rongasar Kangbura Timung pen chenglok kethe kidingatum chetongdon si aliralon pidun. Karlitang jamin timung aphan chikimo amilur kaipon keja ponlin pator timung karlitang jamin timung aik lapen MSC kadom terang pipen chenglok adon arap lapen jerpi jerpo atum ansitami chikimo dun MSC sangpi kadom terang pi arideng pensi winter football tournament ingpuponlo. Lapen por phai ke thom apor malompen ke pathu bomu langso FC ateran lapen rong kangther FC ateran atum angbongsi ingtang kring pen chepate pon bomu langso FC ateran atum ke pathu ke thek muchot ajok rong kangther FC ateran atum aphan 2-1 goal pen parem pondetlo best player anong e ke pacherdun basa pi rong pipi alang lichor karlitang rajen teron amen pensi nong e tangka pharu pho pi pajerdun nong e kelong abang phu rupom lekthe bomu langso FC Bukajan pensar kurube Karbi Anglong News. Samilangso Indoor Stadium along Children's Day arani pachetondun si alir alon pen Samilangso TGC cluster ahin ben Katalondun. Phai kunini phai kripli arni ada por phai kep apor lakha kripli korkanthi MSC constituency ke parlo Samilangso Indoor Stadium along Samilangso TGC cluster ke parlo hum kripli school chingrum si klim somar arani mati Karlitang Jawaharlal Nehru amehangke thegarni pachetondun pensi Children's Day talon ponlo. Bangso amayalong alohi pachinipon Wilson terang cluster in charge CRCC Samilangso ahin pensi pachinipon. Mayalong alohi sarpo Raju Tiso Honorable Chairman Karbi Anglong Autonomous Council chetongdon lapen alohi aman pen ka chetongdon Kobin Bora Principal Dokmoka Higher Secondary School Samuel Ronghang Chairman CLCC Robinson Rongpi Samilangso Town Committee Chairman Gulab Kramsa Vice Chairman Samilangso Town Babu Singh Be ST Morcha Secretary Sar Singh Tongbi Samilangso LEMS Chairman Surjo Teron President Minority Raju Be President Samilangso Sports Association lapen Home Kripli School Lo Than Kuru atum chetongdon Samilangso TGC President Bura Singh Ronghang lapen Samilangso TGC Secretary Rajesh Kramsa ahin pen nangki pachini dun adap apor pen students mate lo Charlie Klim Somar atum aphan asonson kapathu kachepati pon lapet home kripli school chingrum si school pen kilun ke kansitame chepaklang pon si alir alon jipi pon laso along alohi atum students atum ke Charlie ke meji aphan lapen students atum aod adur kedo ke thakji aputhak than pachini pon lo Charlie Klim Somar atum aphan aning parong pon lapen kiwang jilang arni students atum tami lo Charlie Klim Somar atum an sosi kapaprang don thekji aphan hirjume pajer pon Samilangso pen longba morning ti Karbi Anglong News Karbi Anglong ini da Samilangso balejuri habalong nang tum herangke tum peni tum bajitong lo nang kene tum nekopai pusi mathaji sipini da nilo tum balejuri ami school long ningkan haroi sira thongkara ka thong Pandit Jawaharlal Nehru amang ketek mate anniversary katalon pon nilo tum da kaduga be kacharli o somar atum pen pinangan nilo tum tingki jithan long lo lapen bhobishot mate monon phi alang tum akai phan uson pensil nang tum longri kacharai komji kacharli thegi phan bangke nang tum along si arpudo lapen nilo tum un an bangke pini itum lok than bang phu bang phi tum pen itum phan tu thana kuru sarpo tum pen itum phan ikathan labang so puthai itum gyan andun pen itum puthot itum imena along ri kacharai kom thegia phansi pini itum labang so puthak lokachali osamato phan pen itum pini labang so bidi sore chipipon pini itum headmaster pendang lok ate itum headmaster ani akai pi promarketing pipen tenglok itum dag staff pen penan ka than dolo lapen anchot kali pini labang so Pandit Jawaharlal Nehru mahang ketek katalon aputhak pen pini dak pini sarthi rong phalarong academy award mate thekeri labang so kacharli atum phan labang so nong e ke pajir
Southwest tami puthot alang riakai phan puthot anuse kichun dunjia phan ki papleng dunjia phan pen rong ru kichma khe phan kicharai kom chu phan puthot labang su ahir jume ki pi ni labang so ni along tami nili takang itong dun eglo tapen nili tum anuse ningrong parlo asipinang tu pen nili tu pachitong lok aputha bangke nili na tum phan churu parlo lapen nili puthot chu ni bini tum Karbi Anglong Autonomous Council akai tuliram ronghang tum CM lo pen part me akai Richard Tok bi division EM lo jalang itame bini Karbi Anglong arat Karbi Anglong kidu kelak au samar kechar bi atung phan uthot kangthur pon thujia phan atum sayang deng deng ponang ku busin milin pen jidiri pon kardom Dokmoka Thongnok Bay College along KSCC pen Karbi Students Freshers Social Meet ke paman bon. Aningkan bangason thak si peneng le thot sitami Thongnok Bay College along ingdeng ingkoi Karbi Freshers Meet alir alon ben katalon pon. Phai kuni ni phai kre player ni Dokmoka Thongnok Bay College along KSCC pen KB pon Karbi Freshers along mai chari pon Mepu Jackson phangcho labang so amaya along mai ke phalam thi siwa teron pen ke than pon ke koson si loke charli la pen jutang jubat koson pen si ke paprang ponjima pusi mai ke phalam thi than pon laben labang so amaya along alu hiaman pen kache tongdun ex-VDC Chairman Longsong Togbi, Prohalat Timong, Dokmoka Town Committee Chairman, KSCC Founder President Prodip Ingti, KSCC Founder Member Dhoni Togbi, KSCC Founder Member Astin Terang, KSCC ex-General Secretary Minarson Phangcho, KSCC ex-VP Run Rongpi, KSCC ex-JS Bida Rongpi, KSCC ex-President Bidor Tiso, KSA Inglong Phopen Krishna Rongpi, ex-General Secretary Anil Kiling, TNC ex-General Secretary Francis Hanse, TNC ex-General Secretary Akash Rongpi, TNC SU Meiphu Tom Singh Kiling, TNC SU Kongchonbang, Rongkim Terang Havarghat College Meiphu Atum Chetong Dunsi Mayalong RDP Dun. Labang so Mayalong KSCC Koson si amahang kipat hekpon nang kok maputa KSCC Founder President Prodip Ingti Clardak pen thanpon lapen ex-VDC Chairman Longsing Tongbi Thongnok Bay College along kecheng si GS Lolapen penang an akisung tami chetong nang lupusi Longsing Tongbi pen than pachini pon Dokmoka pen Waisong Terang Karbi Anglong News